Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 20 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Palaw peng kahdohnak ah sac ralhrang lei in an tuar a fah caah Yohpung Sampiah khua cu mei in an khangh. Ngazum peng mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu an rak kir lei in bomb an puah hnu hna i tam taktak an thi. Kankaw peng PDF sakhan pakhat sac nih an lak. Timosu peng Chauhman Sanpiah khuapawng nithum chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in a tlawm bik minung paruk an thi. Tamu peng meithlaknak zung khanghpiak an si. Sagaing ah PDF sakhan pakhat luhhnawh an tong i PDF pakhat a nunnak a liam timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Palaw peng kahdohnak sac ralhrang lei in an tuar a fah caah Yohpung Sanpiah khua cu mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Palaw peng chungah January ni 6 ni i kahdohnak ah sac ralhrang lei in a thimi an tam caah Yohpung Sanpiah khua cu mei in an khangh tiah Taningtari Sideta khuai Kwakeyi phu nih cathanh an chuah. Sac ralhrang pawl nih Yohpung Sanpiah khua cu January ni 19 zinglei suimilam 9 hrawng in i thawk in mei in an khangh hi a si. Khuami pawl tu cu a hlan tein a himnak hmun ah an zaam cang hna. Sac ralhrang pawl cu an sual hringhran tiah Taningtari Sideta khuai Kwakeyi phu i rianngeitu pakhat nih a chim. Mipi vengtu ralkap pawl le sac ralhrang pawl karlak ah Yohpung khua chungah January ni 6 ni ah kahdohnak a fak taktak in a chuak i cu kahdohnak ah sac chungtel minung paruk le Pyusawṭhi chungtel pakhat zong an thi tiah an langhter chih. Ngazun peng mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu an rak kil lei in bomb an puah hnawh hna i tam taktak an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Cunpaw khua cu mei in an khangh hnuah a rak kirmi ralhrang pawl hna i motor thluan cu lampi hmun thum in bomb an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in tam taktak an thi tiah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih cathanh an chuah. January ni 17 zinglei suimilam 10:15 hrawngah Ngazun peng Japan Cun khua i mipi thilri pawl a firmi le Caw pawl fir in mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu mawṭaw pathum, cycle 10 in an firmi thilri pawl he an rak chuah lioah Tacing khua le Naci khuakal ah Padeta bomb lungthum in an puah hnawh hna hi a si tiah an langhter. Bomb lungthum an puah hnawh hna hnuah a hnu in a rak rami ralhrang pawl nih an kah tuk hna caah mipi vengtu ralkap pawl hna cu hnu ah an kir ṭhan i an kir pah ah bomb hmanhnak hmun pakhat a rak phanmi ralhrang hna cu bomb an puah hnawh ṭhan hna tiah an langhter chih. Hi bantuk in bomb an puah hnawh hna hin sac ralhrang lei minung 15 a hmun ah an thi colh i minung pahnih nak tlawm lo hliam an pu i hliam an pu tiah mit i hmutu i chimnak in kan theih tiah mipi vengtu ralkap pawl nih an chim. Hi bantuk in kahdohnak chungah mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho i a tuarfakmi ralhrang pawl nih mipi pakhat zong an tlaih i an thah tiah an langhter chih. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi MNPDF, Mitnge Mandalay Khayan a hmat nga ṭayin, Sagaing Khayan ṭayin a hmat le MSPDF, Khunisince Pyohca Taphai, Pitu Ina, Ngazuin, Germany Pyohca Taphai, Minchan Khayan ṭayin a hmat chau, STF Ngazun phu pawl hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kankaw peng PDF sakhan pakhat sac nih an lak timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Kankaw peng, Saidu khua nitlaklei Zaho tiva pawngah a ummi PDF sakhan pakhat cu January ni 18 zinglei suimilam pariat le cheu hrawngah Kankaw hrambunh Infantry 50 le Pyusawṭhi fonh nih thazaang tampi in an luhhnawh hna tiah khuami nih zalen ah an chim. Asinain mipi hriamtlai phu lei in an him le him lo tu cu fiang in theih a si rih lo tiah an langhter. Sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu January ni 17 ah khua chung lei in an rak i thawh cang tiah theih a si. Cun Saidu khua le a pawngkam ramlak ah drone an thlah i sac ralkap nih thawng an hlet tiah theih a si. Dimosuh peng Chakman Sanpiah khuapawng nithum chung kahdohnak sac ralhrang lei in a tlawm bik minung paruk an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Dimosu peng Chauhman Sampiah khua lampi cungah January ni 33 ni in ni 15 ni tiang a chuakmi kahdohnak ah sac ralhrang lei minung paruk an thi tiah KNDF Battalion pakua i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media ah a chim. January ni 11 ni in i thawk in Dimosu peng Chauhman Sampiah lampi cungah sac ralhrang pawl nih rallam hmun thum ah sial in an rak lut. Mah sac ralhrang pawl hna cu Chauhman Sampiah khua biakinn hna le mipi inn lampi cung hna ah hmunhma an lak caah tualchung mipi pawl hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i nifatin ti in Ṭaya hnisem mah hriamnam ngan hna cu an kah tiah theih a si. January ni 11 zan suimilam 11 hrawngah Chauhman Sampiah khua biakinn chungah umhmun khuarmi ralhrang pawl hna cu khualeng ah an rak chuah caah KNDF Battalion pakua phu pawl he minute 2 chung hrawng kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in a thimi an um i KNDF lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a chuah hnuah zan ah sac ralhrang lei in Dimosu sac ralhrang lei in Dimosu peng nichuahlei ah hriamnam ngan hna cu kahthlorh in an kah tuk caah khua pakhat cungah a tla i a puah caah phungki sianginn le mipi inn pawl hna zong a rawk i mipi inn pakhat meikhangh in a ciam tiah theih a si. Mah lawng si loin January ni 12 zanlei suimilam 3 hrawng zongah Chauhman Sampiah khua le Bettaleng khua ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu KNDF nih an kah hna i sac ralhrang lei a thimi an tam tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in January ni 33 in ni 15 ni tiang Chauhman Sampiah lam cungah Sitcaw, Phayacawng ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna le KNDF Battalion pakua karlak ah kahdohnak a chuak i kahdohnak chungah sac ralhrang lei in a tlawm bik minung paruk an thi i a thimi zattu cu fiang in kan thei kho rih lo tiah an langhter. January ni 10 ni zongah Chauhman Sanpiah khua tlangcung um hmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu an kah hna i sac ralhrang lei minung pakhat a thi tiah theih a si. Tamu peng meithlaknak zung khanghpiak an si timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Tamu Sabua sang chung um meithlaknak zung cu January ni 19 zinglei suimilam 10 ah hriamtlai phu khat nih an khangh tiah Tamu tualchungmi hna nih an chim. Zinglei suimilam 10 hrawngah meithlaknak zung cu an khangh i chun suimilam 12 a luan hnu lawngah mei an thah khawh. Sac ralkap nih cuka pawng hrawng cu chekhlainak an tuah tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Meithlaknak zung ah rianṭuantu hna cu rambuai hnu in Tamu Myuhmah sang chungah a ummi pengkulh zungkip fonh hall ah an um hna caah meithlaknak zung rianṭuantu pakhat hmanh hliamtuar an um lo tiah a chim chap. Sagaing ah PDF sakhan pakhat luhhnawh an tong i PDF pakhat a nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Ṭhungbu khua pawngah a ummi Red Dragon Guerrilla phu sakhan cu sac ralkap nih an luhhnawh hna i PDF pakhat le mipi pakhat an thah hna tiah thawng theih a si. January ni 17 zinglei suimilam 9 hrawngah Sagaing peng Ṭhungbu khua ah sac ralkap an lut i Red Dragon sakhan an kah hna caah PDF Ze Zin Zaw Htwe a nunnak a liam tiah Red Dragon phu nih an thanh. A dang pawl cu cu an him i sakhan ah a rak lutmi sac ralkap pawl cu Matura peng PDF phu pawl le Wallet peng PDF phu nih an kah ṭhan ve hna caah sac ralkap pawl hnu ah an kir ṭhan tiah cathanh an chuah. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah lai, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.